къолмеце ваха хьо чу ма вахана. Маса хӀуманна тӀехь ву хьо цу Мухьаммад бохучунна реза? Муьлха хьан юьхь-сипатаца? Пайхамарс цу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маж охьахеца бахара. Ма тарло керстанахах бахара. Керстанах мажош лоргаш маларг бахара. Вуй хьо Мухьаммадан реза? Хьайга хилийхьа хаттар. Вуй хьо Мухьаммадан реза цуьнан дохарца? Цу Мухьаммад бахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьркалла охьадаьлла долу дохар жоьжахати чохь хир ду. Цу тайпа стаге хьаьркалла охьадаьлла дохар лелош волу, хьаьркалла охьадаьлла хеш лелош волу боьрша стаг, зударий бацар буьйцуш боьрша стаг, хьаьркалла охьадаьлла хеш лелош волу боьрша стага, цуьнан Аллах къематдийнахь цуьнга къамел дийр дац. Аллах цуьнга дӀа а хьожур вац. Аллах цуьнан лазаме хин долу Ӏазап лур ду, бохура Мухьаммад. Хьо вуй цуьнан реза? Хьо вуй цу Мухьаммадан реза? Вуй хьо цу Мухьаммадан реза а хилла, и кхочушдина? Хьайн дохар цу Мухьаммад ма-баххара нисдина вуй хьо? Ву, я ву хьо, со дохар нисдина мачи тӀехула хьаллелаш, хаза ма ца волу нах Ӏовдал ву эр ма ду. Нах, хьо нах динарг лелош ву, шортиг лелош ву эр ма ду. Хьо нах олург ду коьрта, Аллах бохург дац хьуна коьрта. Мухьаммад бохург дац хьуна коьрта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллах хьоьга дӀа а хьожур вац, къамел дийр дац, лазаме хин долу Ӏазап ду бохуш дерг. Хьуна и коьрта дац, хьуна нах олург коьрта ду. Хьуна нах олург коьрта ду, маж дӀасахьийзина ю, йоккха ю, нах дӀасаяккхина, мох йолу дӀасахьоьхуш, бусалба стаг хаза хила веш вац, кечвелла хила веш вац, иштта нах муха хуьлу чоьш дӀасадахана. И хьуна а бохург, хьуна хетарг, хьан пайхамар ву бохург ду иза. А Мухьаммад, Дала вайтина волу Мухьаммад пайхамар бохург, и муха яла а охьахеца. И охьахеца, и когаш кӀел текхаш яла а охьахеца. И бахара Мухьаммад пайхамар. Хьо вуй цу